Opposition pa Jalarogo Daketo dong otingo pwoya. Alego ribbe bot lutela ma gin gitye i tela ma kiyerogi. Wukony wan lutela wek wati kacel. Akonyo alego bene ni kwir nyo kampen dong okato, obed kare me tic. Wuweku tela me telle obedi. We like protest leadership, protest everything we protest. Gin mo keken nongo tye ka ngo? Ka telle iye, ka telle iye, ka telle iye. Pe tic pe woto anyim. Tye jo mukene ma kwir gurem pud gitye ka lweny kit eno. Wek atitwu gin acel mutimme. Ladit okwongo Alfred ma meya ma mewa, laceng mac obedo i kin jo ma omyero onongo kiyegi me bedo me latel citi nyo urban centers me i Uganda. Lutino Acholi oa ki i gudo kany guito bac me cito Kampala me dhi kampeini okwongo. Ci man aye tyen lok jero pe i kine, abino pwoni. In ingeyo an pe akano lok i cwinya. Ma igi be yom ma gudwogo cen, ma igi yom ni okwongo poto. Opoto, watye i kome, niango, oniango, ngeyo wiwa. What does it benefit you? Man obikonyi ki ngo? Aneno alwor i kom lok awene Acholi ka gum tye ka bino ki dege me pye piny. Acholi guyenyo labutita laduk ki ngagi me goyo gumu wek ka poto apota aye dong nongo gumu olwero. Acholi ka can tye ka bino muniango ni can tye yo kit gum tye bino guyoyo wa piny i yo wek apwoya pe omak can o i gang ma nongo tye neni maber. Waloko kitwa. Waloko kitwa. Waloko kitwa. Wek walwenye matek i lok kom can. Gulu University mwaka 15 mukato angec obedo ka penyo gamente ni oye wek giti ki Forest Reserve eka ma romo 90. Ka ineno Forest Reserve dano odonyo iye weng guroko. Lutela mukene ma gubedo i tela bene gubino gukwanyo eka 35 ma gudoro Gulu University bene gudonyo i ngomgi. Ngommi? Ngom ma gamente? Ngommi? Kwene en kono? Lutela gin gudonyo bene ocalo yo i ngom kenyo. Gitye ki pulotgi. Meno jo mogo gubedo koko ni myero kiyegi ki poto aa ni myero kiyegi. E gin eno. Gulu macalo city myero winy ni gulu macalo city pe ki ngom. Ngom kicato weng. Ka mo keken ma nenre government land kicato. Jiro ngeyo lokke maber. Caro onyuto kit development mo keken ma obibino lurok en dong otii iye. Meno tic pa lutelawa. Meno tic pa lutelawa ma gitiyo ki lwak macalo layit. So Gulu University. I kare ma lok obino ni Gulu University omyero kimi ngom man, lutela mukene i Acholi bene gua me jemo matek adada matek ma i kingi mukene owaco wa ki ladit VC ka pe kimiyo ita eka angwen pe abiye ni lok eni ngo omyero ocobbe. Eh VC tye an pe aloko gopa. Pien dong cing opwoya, man ladit ma loyo Gulu University otelo i Acholi ba, guwaco bote ni ebitute kwer ceng ca ma mito moyogi i palament. Rubanga okonyogi o, pe guo i nyim komitti eno. But all the committee members with the 28 were aware of their intention, their constructive and evil intention towards Gulu University. Dongo lobo ka tye bino, myero wawiny kwan ki bot lurok. Cit i MTC onyamo lutino adi ma kigamogi? Tye. Nyi okato tyen mapol ba. Aa, mano mere lok mo pe. Me acel, ka wawinyo ladit MP waco ni Zero ngeyo lok-ki, pe wutam ni en aye ber cato ngom eno ba. En owaco pien engeyo ni ka lok me ngom, wuwinyo wa? Abedo awote ki bati bati i radio. Ka lok me ngom, an angeyo kwede tere matek ma dong pe lar. Man ento wabedo i radio wan ladit. Meya-gi, awaco ni dan in twero-nu pe icung pien gin-ni eni an abitwero. Pien en dong tye ka tango cene dong oloye-o. Wuneno we? Ka wuwinyo wunu Reverend Father nen waco ni Zero ngeyo lok-ki, en bene ngeyo ni Zero ngeyo. Ento ka ipenye, en gin jo obedo ka yweyo ngo? En oneno enu i kin jo obedo ka yoro pii ni ani ngo? Ni can obin. Pien ka onongo Zero, iwinyo ba? Ka onongo bed Zero, onongo kono aye pii pe kok ki bene. Wuwinyo ba? Co, an omiyo wecule eni ni, pe wubed ka yoro pii ka gine, ka miyo ki can tye ka bino. Wuwinyo wa? Kaka ca an kiwacca ki i Pakwelo ni ladit padi kikome aye obedo ka waco ni, Zero dong kombeddi Korona odiyoko tye laco owaco ni owaco ni gibol kwir dong gukwa meno ene pe yoro pii ki can eno. Ento ba odi i eni kono owacce kono pe owacce ento an lok ononga kumeno. Pe angeyo ka en owaco. Ento awinyo gin acel iwinyo wa? Ki lok acel ma Reverend Father owaco ma dok kit ma en owaco i kin jo okene romo tamone ni Omera macalo ladar VC en ide gamo itino Acholi. Pe wutam kumeno. Wuniang wunu lok a Reverend maber. Reverend Father. Gin ma tye lutino aya gipongo form ma gilwongo ni ngo? JA ngo? Joint Admission Form. Luye gini giyero wa i Kampala. Ka in dong latin Acholi, kadi in Acholi ma dong canni obed ni ngo? Jo ma guyero pe gutamo pi can, gitamo pi kato. Ma wawinyo padi koki, padi onongo tye ka koko ni, Wa univaciti ma mwa tye kany, wa botwa kany i tuk keno pa megiwa kany, ento wa pe waromo lyoro iye cingwa pingo? Pe obedo bal pe openjuru lada. Wuwinyo wa? En dong kuro kitino ma gicwale. Padi tye ka kok ni, Pe watye wunu ka kwan pingo? An aye obe ki gine. Ento amito pien nge ba ca okene Padi obedo alok ki giniga madwong i cwinye. Ma en obedo alok ci weko jo okene gipa wa ya man dok ca waci ni openy jure otimo bal. Kuman ko nongo dano otemo niang marac. Eni pe bal pa openy juru. Wuwinyo we? En obedo rom aroma ka en icel nge lok ango pe ni bal awinyo we. En mere tye ka weciwu ka ma jami madii tye iye.